Lave Motafoe! ʻOi lulu ē, ʻoi lulu ē, ʻa Motafoe laku ē. ʻOi ʻa Futuna nofo ē, ʻoi ʻa Futuna nofo ē. ʻOi lulu ē, ʻoi lulu ē, ʻa Motafoe laku ē. ʻOi ʻa Futuna nofo ē, ʻoi ʻa Futuna nofo ē. Kole ke u fakatapu ki he pulonga ʻoku tō he funga fonua, Tupou mo Haʻa Moheofo, kae ʻumaʻā Haʻa Maʻafu, pea ʻoku ou fakatapu ki he ngaahi haʻa kotoa pē. Kae hoko atu ʻa ʻetau polokalama ʻoku ʻiloa ʻaki ʻa e hingoa ko ha kikite fakaeLoʻau ki onoʻaho. Ko ʻetau kaveinga te u toe fakamanatu atu. Ko ʻeku vakai, ko ʻeku feinga ke ʻanalaiso ʻa e ngaahi faitatau ʻo e ngaahi sivilaise motuʻa ʻa māmani. Neongo ʻoku lahi vavale ʻa hono ngaahi tō kehekehe mo hono ngaahi kehekehe. ʻI he polokalama konga ua fakaʻosi ʻo e kikite fakaeLoʻau ki onoʻaho, naʻa ku talanoa ai. Fakaʻosi ʻaki ʻeku talanoa ki ha ngaahi faitatau ʻe tolu. Neongo ʻoku lahi e ngaahi faitatau te toki lave ki ai ʻamui ange. ʻA ia ko e taha, ko e puleʻanga fakatuʻi kotoa pē ʻoku pehē naʻe tupu mai ko e fili pe ko ʻene fekauʻaki mo e ngaahi ʻotua. Ko e taha, ko e tuʻi kotoa pē ʻoku pehē naʻe ʻeiki ki langi, pe ko e tokolahi e ngaahi tuʻi, pea faʻē pe fehuhu ki māmani. Pe ko ʻene faʻē pe fehuhu ki langi, kae tamai pe ʻeiki ki māmani. Pea ko e fakaʻosi ʻa e poini ʻe taha naʻa ku lave ki ai. Ko e fananga fakatupu, ko e lahi taha e ngaahi fananga ko ia naʻe ʻi ai pē ʻene fekauʻaki pea mo e ngaahi ʻotua. Pea ʻoku ʻasi pē mo e tangata, ka ko e poini mahuʻinga ʻoku ou fie talatalanoa ki he ngaahi faitatau ko eni. Ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻi ai ʻene faitatau pē, pea nau talanoa kātoa ki he ngaahi ʻotua. Ka kehe te u feinga ke hoko atu ki ai. Ko e ʻuhinga ko ē, ko e puleʻanga fakatuʻi pe ko e tuʻi kotoa pē naʻe fili pe kamata mai ko e fili ʻe he ngaahi ʻotua. Naʻe tupunga he foʻi ʻuhinga ko ia. Pea ʻoku faitatau lahi e ngaahi sivilaise. Pea naʻe tupunga he foʻi ʻuhinga ko ē ʻene fekauʻaki mo e fili, pe ko e tupu mai mei he ngaahi ʻotua, ʻotua ʻe taha, pe ko e ʻotua lahi. ʻO ne hanga ʻe ia ʻo fakatupu ai mei he kamataʻanga ʻa e toputapu ʻo e ngaahi tuʻi pe ko e sacredness. ʻI he lea fakapapālangi. Pea ko e toputapu ko ia, naʻa ne hanga ai ʻo ʻai ʻa e ngaahi tuʻi ʻi he ngaahi puleʻanga lahi. ʻO ʻoange ki ai e mafai fakasōsiale, mafai fakalotu, mafai fakapolitikale, pea ʻi ai mo ʻene pule ki he ngaahi mafai kehe. ʻI he ʻuhinga tefito ko ia, he ʻoku toputapu, ko e fili pe tupu mai mei he ngaahi ʻotua. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku pehē, ko e tokolahi e ngaahi tuʻi heʻene kamata mai naʻa nau ʻeiki pe naʻa nau faʻē ki langi. ʻOku ne toe hanga ʻe ia ʻo toe fakamālohiʻi ai ʻa e fakakaukau naʻe fili mai pe ko e tuʻutuʻuni mai e ngaahi ʻotua, pea ne toe fakamatolu ʻe ia ʻo laulahi ʻa e toputapu ʻo ha tuʻi. ʻA ia ko e hā e toputapu? Ko e toputapu, ko ha taha ʻi he fakamatala ko eni, ʻuhinga ko eni, ʻoku tupu mai pe fekauʻaki mo e ngaahi ʻotua pea ʻoku tapu. Tapu ʻene meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ke tau lava ʻo palahi ki ai. Kuo pau ke tau hanga fai ngaahi fatongia. Pau ke tau fakaʻapaʻapaʻi makehe, he ko e tupu mai mei he ngaahi ʻotua, pe ko e ʻotua. Pea ko e hā e ʻuhinga ʻoku nau faitatau ai e talanoa ki he ngaahi ʻotua? ʻOku pehē ʻe he kau ako tokolahi, ko e kamata ko ē ʻa e civilization ʻo e ngaahi fonua, naʻe teʻeki koā ke lava e faʻahinga ʻo e tangata ʻo fakakaukau lelei, mo nau fakaʻuhingaʻi lelei ʻa e ʻuhinga ʻoku tupu mai ai ʻa e ʻū meʻa. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku mana ai, ko e hā e ʻuhinga ʻoku afā ai, ko e hā e ʻuhinga ka tō haʻa hiohio. Pea tupunga heʻenau tōnounou ke nau hanga ʻo ʻiloʻi e ngaahi ʻuhinga ʻoku tupu ai e ngaahi meʻa ko ia ʻi he kuonga muʻa, naʻa nau pehē pē, ko e taimi ia ʻoku houhau ai, pe ko e tupu mai mei he ngaahi ʻotua. Pea ko e ngaahi nāunau, mo e ngaahi natula fakaeʻātakai ko ia, pe ko e ngaahi fakatamaki fakanatula, naʻe ʻi ai mo e ngaahi ʻotua, naʻe ʻotua e afā, ʻi he ngaahi civilization lahi, pea aʻu mai ki Tonga ni. Naʻe ʻa e ʻotua ʻo tahi, naʻe ʻotua e laʻā, naʻe fekauʻaki ia mo ʻenau tui, ko ʻene ngata ko ē e ivi ʻo e tangata heʻene taʻemalava ke ʻilo lelei, pea ko e malavaʻanga ia e ngaahi meʻa ko ia, naʻe ʻikai ke nau vakai nautolu he kuonga ko ia ko ha tupu mai mei ha faʻahinga ʻuhinga fakasaienisi ʻo hangē ko e ʻuhinga kuo ʻomai he saienisi mo e ʻaho ni, ka ko e tupu mai ia mei he ngaahi ʻotua. Ko e fananga ko ē ki he fakatupu ʻo ha fonua pe ko ha kakai, ʻoku toe lahi ʻa e faitatau ai ʻi he fakaʻuhinga. Ko ʻene tupu mai ʻa e fonua, ko ʻene tupu mai ʻa e tahi, ko e tupu mai ha kakai, ko e kamata mai pē ia mei he ngaahi ʻotua, pe naʻe fekauʻaki mo natula pea mo e ngaahi ʻotua, pea ʻoku toki faʻa ʻasi pē ai ʻa e kakai, ʻa e tangata mo e fefine, ka ʻoku nau angaangai ʻotua pē. ʻA ia ko e ngaahi ʻuhinga lalahi ʻe tolu ko eni ʻoku ou feinga ke vahevahe atu, ʻoku fuʻu faitatau lahi ai ʻa e civilization motuʻa, pea ʻoku kei tolonga mai pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e fehuʻi naʻa ku hanga ʻo tuku atu ʻanenai, ko e hā e ʻuhinga, ko e ʻuhinga ʻa eni, ʻa eni naʻa ku ʻosi lave ki ai. Ko e ʻuhinga lahi he ʻoku pehē, naʻe teʻeki ke mahino lelei ki he faʻahinga ʻo e tangata ʻa e ngaahi ʻuhinga fakaenatula mo e ngaahi ʻuhinga fakasaienisi naʻe tupu mai ai ʻa e ʻū meʻa ko ia. Kae kehe ko e fakakaukau ʻa e toputapu, naʻe fekauʻaki ia mo e ngaahi tupu mai ko eni. Pea ʻoku tau fononga mai leva ai, pea kei tolonga mai hono meʻa lahi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e fehuʻi kehe foki e ngaahi fakafekiki ia, mo e ngaahi felauʻaki ia, ki he ʻotua naʻe moʻui, pe ko e ʻotua ʻoku moʻui, pea mo e ʻotua naʻe ʻikai moʻui, ka ko e anga pē tui ʻa e ngaahi kakai ʻo e kuonga ko ia, ki he tupu mai ʻo ha tuʻi, ki he fakatupu mai ha fonua, pe ko e kakai, pea mo e tamai pe faʻē ʻa e fuofua tuʻi ʻo ha fonua ki langi, pe ko e faʻē pe tamai ki he ngaahi ʻotua. ʻOku ou tui ko ʻetau foki mai ko ē ki Tonga ni, ʻoku fuʻu mahino ʻaupito. Pea neongo ʻetau ʻalu ki he ngaahi sivilaise ka ʻe fakafoki mai pē ki Tonga ni, ko e ngaahi ʻe toe mahino ange ai. Ko ʻetau talanoa ko ē ki heʻetau fakatupu, ʻoku pehē he tala ʻe taha, ko e fakatupu ʻe he ngaahi ʻotua, pe ko e kau toʻa hono fakalea ʻe taha, pehē ko e fusi e ngaahi fonua, ko hono taumātaʻu ʻe Maui. ʻOku pehē ko e tupu mai pea meia Piki mo Kele, ko e ongo mātuʻa, pea tupu mai mei he fuʻu maka ko Tohuʻia ʻo Futuna, pea tupu mai mei ai ʻa e ngaahi tuʻi mo e ngaahi ʻotua, pea ʻoku fai fononga mai ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ko ʻAhoʻeitu e fuofua Tuʻi Tonga, ko e ʻalo ia ʻo e ʻotua, ko Tangaloa ʻEitumātupuʻa, ʻoku pehē ko ʻene haʻu mei langi. Ko e kamata ʻetau fakatupu, pehē ko ʻetau tupu mai mei he fuʻu maka ko Tohuʻia ʻo Futuna, naʻe maomaonganoa. Pea fai mai, naʻe ʻi ai ʻa e taha ko Piki, pe ko Kele, pe ko e ʻotua nai, pea tupu mai mei ai e fānau, pea tupu mai mei ai e ngaahi ʻotua, Tangaloa mo e kau Tangaloa, Tangaloa mo ʻEiki, Maui Motuʻa mo e kau Maui, pea pehē ki he ʻotua fefine ko ia, ko Havea Hikuleʻo. Ko ʻenau tupu mai pea mei he ngaahi talanoa pē. Lahi ʻaupito e ngaahi talanoa ia, hangē ko e talanoa fekauʻaki mo e tupuʻanga ʻo e tupu ʻa e ngaahi fonua, pea mo e kakai ʻo Siapani, ko Kalisi, ko e fakakaukau tatau. Pehē naʻe tupu mai mei he ngaahi ʻotua, pe ko e tupu mai mei he maomaonganoa. ʻO hangē ko ʻetau tala, ʻoku fai tatau ʻaupito. Ko e fehuʻi foki ia ʻe taha ia te tau fakakaukau ki ai, ko e hā koā e ʻuhinga ʻoku fai tatau ai e ʻū talanoa? Ko e kakai kehekehe. Pea ʻoku mālie he lava ke tau tali he ngaahi ʻuhinga ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku fai tatau ai ʻa ʻetau talanoa ko eni ki he ʻū fakakaukau ʻo e tupu mai ʻo ha tuʻi, ko e tupu, ko e fakatupu ʻo ha fonua, ko e fananga fakatupu, ko e tamai ki langi, mo e faʻē ki langi, ʻa e ngaahi tuʻi. Ko e ngaahi ʻuhinga, ʻoku pehē ʻuhinga ʻe taha, naʻe kakai ia naʻa nau fononga holo he ngaahi sivilaise, pea ʻuhinga e ʻalu ʻa e ngaahi fakakaukau ʻo meimei fai tatau, kae hingoa kehekehe. Fai tatau e fuo, pe ko e form, he lea fakapapālangi, kae kehekehe ʻa e fakaikiiki pe ko e content. Pehē he talanoa ia ʻe taha he talia e ʻaho ni ʻo e saienisi, ko e DNA, ko e DNA migration, pe ko e fefolauʻaki ko ia fekauʻaki mo e DNA, pe ko e genetic science, naʻa tau kamata fakataha mai kitautolu mei he feituʻu. ʻA ia ʻoku fakafekiki ʻo pehē naʻa tau kamata mai mei ʻAfilika. Pea ʻoku nau fakamoʻoni foki ki ai faka-DNA. Pea tau fononga mai ai, tau fononga hake ki ʻInitia. Pea tau fononga ki ʻAositelēlia. Pea tau fononga ki ʻAlepia. Pea pehē naʻa tau haʻu ki ʻIsileli. Pea pehē ko ʻIsileli, ko e feituʻu ko ia naʻe lahi ai e movete ʻa e ngaahi matakali tokolahi. ʻA ia ko e ngaahi ʻuhinga ia ʻoku matamata te tau pehē, mahalo ko e taha ia he ngaahi ʻuhinga, pe ʻuhinga ʻe ua ko ia, naʻe ʻuhinga ai ʻa e fai tatau ʻetau ngaahi talanoa. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ʻi heʻetau fononga ko eni ke tau toe sio ki he ngaahi sivilaise motuʻa. Ko e meʻa ʻoku ou fie tānaki atu, ko ha fehuʻi mahuʻinga ʻaupito, fakasaienisi pe fakalōsika pe fakafilosofia. ʻA ia ko e fehuʻi ʻoku pehē, naʻe moʻoni ʻa e ngaahi tupuʻanga ko eni? Naʻe moʻoni, ko e fehuʻi kehe ia mei he ngaahi fananga, pea mo e ngaahi taukave ko eni ʻa e ngaahi fonua, pe ko e taukave ʻa e ngaahi lotu. Naʻe moʻoni nai naʻe hoko pehē, pe ko e anga pē ia ʻa e fakakaukau ʻa e kakai ʻi onoʻaho, hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke nau hanga ʻilo e ngaahi tupuʻanga totonu e ngaahi meʻa. Naʻe moʻoni naʻe ʻi ai ha meʻa pehē, naʻe fili nai e ngaahi tuʻi ʻe he ʻotua, pe ko e ngaahi ʻotua, pe ko e foʻi tuʻutuʻuni pē mo e fakakaukau ʻa e kau taki, pe ko e kau toʻa naʻa nau hoko ko e ngaahi fuofua tuʻi, ʻo maʻu ai ʻenau toputapu. Naʻe moʻoni naʻe fakatupu mai, naʻe tupu ʻa Tonga ni ko hono fusi ʻe Maui, pe ko e kau Maui, naʻe moʻoni naʻa tau tupu mai mei he fuʻu maka ko Tohuʻia ʻo Futuna, pea haʻu ai ʻo tupu ai ngaahi ʻotua. Ko e fehuʻi ia ʻoku teʻeki ke faʻa fai ki ai ha sio. Ka ko hono moʻoni ʻoku fai e ngaahi fakatotolo ki ai. Ka ko ʻeku pehē ʻoku teʻeki ke fai ki ai ha sio, mei loto pē ʻi he ngaahi sivilaise motuʻa. ʻOku nau kei pukepuke pē, ʻo nau pehē pea nau tali pē ko e ngaahi moʻoni ia. Kae kehe, ko e tala foki ʻo e Tohi Tapu mo e tala ʻo e saienisi, ʻoku ʻi ai ʻene kehekehe ʻana ʻi he fakaʻuhinga ʻo e ʻaho ni ki he ngaahi fananga tupuʻanga mo e fananga hono fakanofo ha tuʻi, pea mo e fananga ʻo e tamai pe ʻeiki ki langi kae faʻē ki māmani, pe tamai ki māmani kae faʻē ki langi. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻa ʻetau sio ki he fehuʻi pe naʻe moʻoni. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻoku tau fai ai e foʻi fehuʻi ko ia pe naʻe moʻoni e ʻū meʻa, ʻoku tali ʻaki pē ia ʻa hono fakaʻuhingaʻi fakasaienisi mo fakalōsika mo fakafilosofia. Ko ʻetau talanoa ko ē ki he Tohi Tapu, ʻoku toe talanoa pē ki he meʻa tatau. Naʻe fuofua maomaonganoa. Tatau pē ia mo e talanoa ʻa Kalisi, naʻe fuofua maomaonganoa. Pea tupu mai e fonua naʻe ui ko ʻElepusi. Pea tupu mai mei ai ʻa māmani, ʻa ia ko Kaea ia naʻa nau ui, pea ko ʻUlanasi, ko e langi ia. Pea hanga ʻe ʻUlanasi pea mo Kaea ʻo fakatupu mai kakai. Toe pehē pē talanoa ʻa Siapani, talanoa naʻe maomaonganoa. Pea tupu mai ai ʻa ʻIsanaki mo ʻIsanami, ʻo nau hanga ʻo fakatupu mai, ʻo tupu mai ai ʻa e fuofua ʻemipola ia ʻo Siapani. Hangē pē ia ko e tupu mai ʻa e fuofua ʻotua lahi ʻo Kalisi, ko Siusi, ko e tupu mai meia ʻIulanasi pea mo Kaea. ʻA ia ko e hangē pē ko Tonga ni, ko e toe tupu mai ʻa kitautolu ʻi Tonga ni, ʻa e fuofua Tuʻi Tonga meia ʻAhoʻeitu, ko e tupu mai meia Tangaloa ʻEitu Matupuʻa, ko e ʻEiki ki langi, kae faʻē ki māmani kia ʻIlaheva Vaepopuo. Pea ko ʻenau haʻu ʻanautolu mei he fuʻu maka ʻi he maomaonganoa e moana vavale, ko Tohuʻia-ʻo-Futuna. Fuʻu kāinga ʻaupito mo e talanoa ki he tupuʻanga ʻo Kalisi, pea mo e tupuʻanga ʻo Siapani, pea mo e toe ngaahi sivilaise kehe. ʻA ia ko ʻetau sio ki ai, ʻoku mahuʻinga ʻa ʻetau sio ki he faitatau ʻa e ʻatamai ʻo e ngaahi fananga. Pehē ʻe he tangata ʻĪtali ko Viko, ko e kamata ko ē tupuʻanga ko ē ʻo e faʻahinga ʻo e tangata, naʻa nau sio nautolu ki he ngaahi meʻa ʻaki e fakakaukau fakaefaimana. ʻA ia ʻuhinga ē ʻenau fai e ngaahi talanoa ko ē. Ka hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ko e poini mahuʻinga ia pe ko e hā naʻe fuʻu faitatau pehē ai ʻa e fuo ʻo e ngaahi talanoa. ʻOku ou fakaʻamu ke u hoko atu kimuʻa pea tau fakaʻosi, ke u toe ʻomi ha ngaahi fakakaukau ʻo e faitatau ʻo e ngaahi sivilaise, pea tau hoko atu ai ki he konga fā, ke u toe feinga ke fakaikiiki ia. ʻOku ʻi ai ʻa e meʻa ʻoku ou fie lave ki ai ki he faitatau ʻo e ngaahi sivilaise, ko ʻetau talanoa ko ia ki he tupu ʻa e sivilaise mei he afi, pe ko e fire. ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi talanoa ki he faitatau naʻe kau ʻa e afi ʻo fakatupu mai e ngaahi sivilaise. ʻOku ʻi ai e talanoa ʻe taha ʻoku ou fie lave ki ai, pe ko e ʻuhinga ʻe taha ki he ngaahi faitatau. Ko e ngaahi kupesi. ʻOku lahi ʻaupito ʻa e faitatau ʻo e ngaahi kupesi ʻi he ngaahi sivilaise motuʻa. ʻOku fuʻu mahuʻinga ʻaupito. Tuku kehe ange ʻa ʻetau sio ki he faitatau ʻa e ngaahi tekinolosia heʻene tupu mai. Ka ko e tekinolosia ʻoku ou fakaʻamu ke u lave ki ai ki heʻene fekauʻaki mo e tupu mai ʻa e afi, pe ko e talanoa, pe ko e fananga ki he afi. ʻA ia, ko e afi, ko e tupu mai ʻa e, ko e afi, pea mo e tupu mai ʻa e ngaahi kupesi, ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito. He ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo tala mai. ʻUluaki, ʻoku tala mai he afi ʻa ʻetau toe foki ki he kamataʻanga. Ko e kupesi ʻoku ne tala mai ʻa e anga ʻetau sio ki he ʻātakai, mo e vavā loa, mo natula, mo e anga ʻetau nofo. He ʻoku fufū ia ʻi he ngaahi kupesi. Ko e meʻa mahuʻinga heʻetau fakakaukau ki he ngaahi meʻa ko eni, he ʻoku toe ʻoatu pē ʻa e fehuʻi tatau. Ko e hā ʻoku nau faitatau ai? Te u ʻoatu ʻa e talanoa ki he afi ke tau vakai ki ai. Ko e afi ʻoku fakafekikiʻi he ngaahi sivilaise niʻihi, ʻoku pehē naʻe kamata mai ʻa e sivilaise motuʻa mei he afi. Ko e talanoa ko ia ʻa e tangata filōsefa Kalisi ko Heraclitus, pe ko Helakalaitosi. ʻA ia naʻa ne tupu he fakafuofua ki he senituli 7 ki he 6. Naʻa ne ʻomi ai ʻa e fuofua fakakaukau ki he afi, fakaefilosofia mo fakaesaienisi. ʻA ia ko Helakalaitasi naʻa ne pehē, ko e meʻa kotoa pē naʻe tupu mai mei he afi. Pea ʻoku afi e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ʻi ai mo ʻene ngaahi fakakaukau naʻe tānaki atu ki ai. Ko ʻene pehē ko e meʻa kotoa pē naʻe tupu mai mei he fepakipaki mo e fekauʻaki ʻa e ngaahi meʻa. ʻA ʻene fakakaukau ʻe taha ʻoku ne pehē, ko e meʻa kotoa pē ʻoku liliu maʻu pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe tuʻu maʻu. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku tupu mai, foʻi lea naʻa ne ngāueʻaki ko e chaos. Mei he fepakipaki. Pea ʻoku ne pehē, naʻe toe maʻu pē ai ʻa e maau pe ko e harmony. ʻI he taimi tatau naʻa ne talanoa ki he meʻa kotoa pē ʻoku feliuliuaki. Ka tau foki mai ki he fakakaukau ʻa e afi. Naʻa ne pehē ʻe ia, ko e foʻi māmani naʻe tupu mai mei he afi. Pea ʻoku ʻomi foki e ngaahi talanoa ko ʻenau tui, ko e afi naʻe ʻi lolofonua. Haʻu e kau saienisi ʻo tala mai he taimi ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi afi pe ngaahi moʻunga afi ʻi lolofonua. Pea ʻoku ʻi ai ʻene fekauʻaki ʻana ai. Ka ko ʻetau sio ki he talanoa ki he afi. Ko e afi ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fakataipe ʻo e afi. Kapau te tau hoko atu ki he ngaahi fananga meia Helakalaitosi. ʻOku fakataipe e afi ko e moʻuiʻanga. ʻOku fakataipe e afi ko e māfanaʻanga. ʻOku fakataipe e afi ko e kamataʻanga ia ʻo ha ʻapi. ʻOku pehē foki ʻe Palōfesa Futa Helu ia, ko e foʻi lea ko ē ko e ʻapi, ko ʻene haʻu mei he foʻi lea ko e afi. ʻA ia ko e tupuʻanga ia ʻo e ʻapi, ko e afi, ko e tafu e afi. Pea kamata hono faʻu ai ha ʻapi. Ko e talanoa ko ē ʻatautolu ʻoku mahuʻinga, ʻoku pehē ko e afi, naʻe fufū ia. Taimi ko ē ʻoku taʻefiemālie pe tuputāmaki ai e ngaahi ʻotua, pea nau hanga ʻe nautolu ʻo ʻave e afi. Pea ko e meʻa naʻe hoko naʻe fakaʻofa ʻaupito e kakai. Hanga leva he tokotaha ko ē ko Maui Kisikisi ʻo pehē naʻa ne ʻalu ʻo feingaʻi mai e afi. He ko e tokotaha ko ē ko Maui Kisikisi, pe ko e ʻotua ko ē ko Maui Kisikisi, ko e tokotaha naʻa ne feinga maʻu pē ke haofakiʻi ʻa e ngaahi meʻa ne faingataʻaʻia ai ʻa e kakai ʻi hotau tala. ʻA ia ʻoku tau pehē ko e taha eni ʻa Maui Kisikisi mo e kau Maui, naʻa nau hanga maʻu pē ʻo fuhuʻi ʻa e pōpula kae lava ke tauʻatāina ʻa e kakai. ʻOku pehē ʻe Palōfesa ʻAukusitino Māhina, ko Maui Kisikisi ʻi heʻene ngaahi fananga, hangē ko ʻene hanga ʻo ʻomai e afi pea mei Pulotu, ʻene hanga ʻo teke laʻā, teke langi, teke laʻā, pukepuke laʻā, kae lava fai ngāue e kakai ko e ʻaho nounou. ʻEne hanga ʻo kupengaʻi e laʻā. ʻEne hanga ʻo teke ko e ʻalu pē taimi ke ʻalu hifo e langi. Ke ʻikai ke toe lava e kakai ʻo lue fakalelei. Nau ʻalu punou pē. Ko e ngaahi fakataipe ʻo e fakapōpula. Ka pehē ʻe Māhina, naʻe tuʻu maʻu pē kau Maui mo Maui ke ne hanga ʻo fakatauʻatāinaʻi ʻa e kakai. Ka tau foki mai ʻaki ʻa e ngaahi ngāue ko ia. Naʻe ʻasi mai naʻa nau fai, pe ko e fai ʻe Maui Kisikisi. ʻA ia, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga, ko ʻetau haʻu ko ē ki he afi. Ko e taimi ko ē naʻe taʻofi ai e afi pe fakafoki e afi ʻa ko ē ʻe Maui Motuʻa mo e, ʻa ia ko ē pea mei lolofonua, pea mo e ngaahi ʻotua. Naʻe pehē, naʻe ʻalu ke mate kakai, naʻe mate sivilaise, naʻe mate fonua. Ko e ʻuhinga ia ʻe taha naʻe ʻalu ai ʻa Maui Kisikisi ʻo feingaʻi mai ʻa e afi ke fakafoki mai. Pea ʻoku ʻi ai mo e talanoa tatau pehē ʻi he fananga ko ia ʻa Kalisi. Ko e ʻotua ko Prometheus. Ko e talanoa faitatau ʻaupito. ʻOku pehē naʻe ʻave e afi. Hanga ʻe he ngaahi ʻotua ʻo taʻofi e afi. ʻOku nau taʻofi ko ē e afi. ʻAlu ʻa Prometheus ʻo kaihaʻasi mai ʻa ʻAfi, ʻo fakafoki mai ki maama. He ko e afi ko e moʻuiʻanga. Ko e afi ʻoku tupu ai e sivilaise, pea ko e afi ʻoku tupu ai ʻa e tekinolosia. Kae kehe, ko e tau tā mo e vaai ʻoku taʻataʻalo mai, ka te u tatau atu hē, ka tau toki hoko atu ki he konga fā ʻo ʻetau polokalama, ki he ngaahi faitatau ʻo e ngaahi sivilaise motuʻa, ko ha kikite fakaeLoʻau ki onoʻaho. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa. Kakai te u ʻauē, ʻo i Haʻameʻa ʻi Ngataʻafe, Siua Loʻau ʻe Vaope. ʻO i Haʻameʻa ʻi Ngataʻafe, Siua Loʻau.